Oh, glory to God. Okay, biakam thar ah kan rak lut na lai. Jesuh le Bartimu ram thawk in ka chim cang. Jesuh cu a dir i mitcaw cu a sinah ratpi u tiah a ti. A pawng a rak phanh tikah Jesuh nih cun a thawh i, "Zeidah kan tuahpiak seh ti na duh?" tiah a ti. Jesuh nih, "Zeidah kan tuah in tuahpiak ning na duh?" tiah duhmi bak hal Jesuh nih kha. Cucaah Jesuh nih na duhmi an hal. Jesuh nih ka duhmi a ka hal, kan herhmi a kan hal lo. Matthai ngan paruk 23 in 32, 25 in 32 karlak kan van rel cang kha. Nan herhmi hnipuan eidin kong cu nan pa rian si ti, nan duhmi tu kha hal u ti ai khat. Cucaah Jesuh nih mitcaw pa hi a duhmi hal. Zeidah a si? Mit khuahmu a duh. Mitcaw a si. Hawi hmuh a hmu kho ve lo. Hawi phaknak a phak kho ve lo. A hmuh bal lo minung kha tangka hal lengmang hna, hal vak an um. Mah khakha a duh ti lo. A duhmi mit hawi hmuhmi hmuh duh ve. Hawi phaknak phak duh ve. Cucaah a duhmi hal. Khuahmuh ṭhan ka duh tiah le Jesuh nih hmuhter maw? Khuahmuhnak ah pek ṭhan. Hawi phak khawh lonak ah phak na duh maw? Rak hal. Jesuh min in rak hal. Johan a ngan 14 a hme 13 in 13 14 Johan a ngan 16 23 24 Ka min in hal u tu tiangah ka min in nan hal rih lo te. If you ask me in my name, I will do it te. Phak na duh mak maw rak hal. Si na duhmi maw rak hal. Thlacamnak kan rak nei hna la ti kan zaten na umnak cio khan na duhmi rak hal ve ke zong kan hal piak ve la. A karlak ah Pathian nih na halmi theih, mah kha na Pathian nih a theihmi kha kei zong nih kan hal piak ve la. Pe ko tiah Jesuh min ka rak hal ve la ti thlacamnak donghnak kan rak din la. King Herod le fanu kan thei tukmi Johan lun tannak kha a fanu te cala mi a thiam tuk i zeidah na duh rak hal tiah a nu sinah va kal i Johan lu ka tan piak le put ning ti an nu fa an duh bak a pa khan le pa nih an duhmi si ca pek hna. Siangpahrang pa nih a fale kha nan duhmi zeidah si ka hal u ti hna. An nufa cucu an duhmi cu an hal i pek hna. Siangpahrang cu ho kan pa kan pa vancung khua Heavenly Father nih khin nan duhmi zeidah si a kan ti hi na duhmi zeidah si chiatnak thil cu hal lo ding ti hi nufa hna hi chiatnak thil hal i an pa nih pek thiam ko na hi bang na i rua ding um. It's too deep. A dang sermon ah si. Okay. Ka cucaah duhmi hal ah khan kan kal caah ti. Cucaah siangpahrang nih a fale kha an duhmi hal hna i an duhmi pek hna. Nang kei hi siangpahrang fa kan si. Ṭuan Peng Thang nih hla phuahmi van siangpahrang fa kan si timi kha sak lengmang mi kha thaw tukmi kha cucaah kan king kan siangpahrang hi kan duhmi hal hna seh, kan herhmi hal hna seh, kan duhmi hal hna seh. Amen, amen. Dang kal rih lai. Mak ngan paruk 22 tunai kate Jesuh le mitcaw pahnih hi mitcaw pahnih hna zong hi cu ṭhiam ṭhiam lam pawng i a ṭhumi mitcaw pahnih hna nih khan Jesuh a kal ti thawng khan rak theih tikah David fapa kan zaangfah tuah tian au. Jesuh nih cun dai u mi nih khan dai u tian ti hna thang chinchin au. Jesuh cu a dir i a kawh hna i zeidah kan tuah piak seh ti nan ka duh tiah hal hna. Zeidah in tuah piak hna ning law nan duh? Zeidah nan duhmi si ka chim tuah ti. Jesuh nan duhmi hal hna. A sullam cu a haltu hna Jesuh nih khan a hal hnawhchanmi hna cu amah sinak lei in Jesuh sinak lei in kan pek khawh hna, kan tuahpiak khawh hna, kan siter khawh hna ti kha a chim duhmi si. Cucaah Pathian nih nan duhmi ka hal u a kan ti tikah Jesuh nih kan nan duhmi ka hal u a kan ti tikah a kan tuahpiak khawh, a kan siter khawh, a kan tlinter khawh, a kan phakter khawh. Anmah kut ah um caah rak kha hal u, zeidah nan duh a kan tinak a si. Mitcaw hna i mitcaw a zoh hna mitcaw ti theih tuk. Zeidah an duh ti theih. That an duhmi kha confess hna si ti duh Mirang holh man chim cu. Anmah kaa bak an chuak seh ti kha duh. Kha cucaah na duhmi hi Pathian nih a neih. Phak na duhnak hi an phakter khawh. Si na duhnak ah an siter khawh. Cucaah na duhmi kha rak hal. Thla ka camnak kan nei hna lai, kan duhmi kan hal hna lai. Okay, Jesuh le kum 30 ka ra zawmi pa mah kha donghnak ah I think this one is the last one, yeah. Dam na duh maw? Do you want be become get well? Do you want to become well? Do you want to get well? Dam na duh maw ti? Hihi kum 30 kun a zawmi pa hi kha khan an tam tuk lengluang kha mizaw kha an ril lengluang kan Lai nih a lihmi ai dawh tuk ma kha an ril lengluang ko ti cu kalnak hmanh um lo kha an duhnak puan it le takhan an ril lengluang ko ti cu kal ah khan lam ah um lo in lam ah kar hau mi hna khan um tinak si an chim dan kan Lai nih leh dan kha ka uar tuk Mirang nak kan ka zawn te kan Lai leh mi ṭha tuk. Thank you whoever it an kha vialte mizaw lakah khan Jesuh nih 30 le mizaw pa kha cin cem a zawtnak si kha hmuh tikah dam na duh maw ti. Hi pa hi dam a duh ruangah damnak a kawl i vancungmi ticang a hngakmi si ti fiang cu. A duhmi bak kha Jesuh nih thei a va hal. Zeidah na duh? Dam na duh maw ti. A zawmi si caah. Kum 30 na ka ruat zei can dah na zawt cang dam na duh maw? Jesuh nan hal ve he. An pek khawh. Damnak kong tampi kan chim cang. Healing is already here nai lak duh lo. Jesuh nih dam na duh maw tiah an hal le nai lak duh lo. Jesuh nih a kan phurh cang hi vawlei ah. Cross ah a dih cang. An zaw te lai i damnak an herh te lai ti cu cross ah a rak kan dih piak cang. Cucu nai lak duh lo cu. Ai khat bak. Hi pa dam na duh maw ti lai lak duh lo. Zeiti kha ee vancungmi hna nih ti an rak cangh hnga ke cang ka chaw kal lengmang ti. Kha bang ruah ding um hi. Jesuh nih dam na duh maw an ti nang nih aw hmaithla family doctor appointment ka nei na ti. Dam na duh lo, nai lak duh lo. Jesuh nih na duh min hal, na chim duh lo. Na zumh lo zong a si kha. Na duh min hal. Damnak kum 38 chungin free na ka pek. Dam tein kha vialte lakah a hal kha. Mi vialte na rianṭuanṭi hawimi vialte lakah Jesuh nih tu hi na duhmi an hal. Pathian nih na duhmi an hal. Na Laimi lakah hi vialte mizaw lakah dam na duh maw ti an hal. I lak hna sih. Hal hna sih na duhmi. Zeitin dah na hal la? Jesuh min in na hal lai. Jesuh nih kum 38 zawmi pa he a duhmi bak a hal. Zei dam na duh maw ti kha. Kan duhmi na dang cio. Si na duhmi um. Phak na duhnak um. A cheu cu tlin na duhmi kan um. Minthan si duhmi kan um. Nawlngeihnak, Pathian sinah nawlngeihnak ka duhmi Pathian rian a ṭuan duhmi kan um, evangelist si duhmi kan um, pastor si duhmi kan um. Kan duhmi ai lo cio lo. Cucaah na duhmi bak kha rak hal. Kei zong ka duhmi ka hal i a ka pek ko hi. An pek khawh ve. Pathian nih ka hal u, zeidah na duh ti Solomon kha. Jesuh nih mitcaw hna kha zeidah kan tuahpiak hna la ti kan pek khawh hna, kan siter khawh, kan phakter khawh, keimah kut ah um ti kha an chim duhmi si. Kha kaan a donghnak bawi pakhat fapa hi hi ralbawipa pakhat hi a fapa a zaw i Jesuh nih mizaw damter hna ti a theih caah Galilee umnak khan rang a rak cit i rang he cucun a rak ton. I Jesuh kha ka fa hi Bawipa ka fa a thih hlan ah ra ko tiah a hal. Jesuh nih cun va kal ko na fa cu a nung lai tiah a ti. A duhmi hal ding bak ah khua pakhat in rang a van cin i zeizah dek a rak rat. Jesuh bak rak ton a duhmi hal ah kha zeitluk in dah midang an duhmi hal ah an sacrifice an nunnak an pek i an thazaang an pek an chawva an pek an caan an pek. Solomon siangpahrang pa Pathian a duhmi hal dingah raithawinak thongkhat bak a pek le kal kha. Kha. Cucaah zeidah na duh? Na duhmi rak hal, na herhmi rak hal hlah. Thlacamnak kan nei hna la, zeidah nan duh? Okay, ka zawn ah hin Johan a ngan 16, a hme 23 in 24 ah ka min in rak hal u, tu tiang zeihmanh nan hal rih lo ti. Hal u law nan hmu lai ti Jesuh nih. If you ask me in my name, I will do it ti. Ka min in nan halmi paoh cu anything, I will do it ti. Zeizong vialte kha ka tuah khawhnak ding ah nan halmi kha nan baumi cu ka min in nan hal lo ti. Tuchun ni tiang ka min nan hal lo ti. Ka min in rak hal u ti nan duhmi kha. A cung ka van chim zei ruang dah ka min kha rak hal u ti. A min kha a uak au ti. Siangpahrang hna sinah a min a uak. Siangpahrang hna min a pu. Pathian hna min a pu. High priest hna min a pu. Tuukhal ṭha min a pu. Remnak sertu a sinak a pu. Beelzebul khuachia hna min bawi a pu. Cucaah hi vawleicung ah hin government min zong a pu. Isaiah ngan pakua hme paruk pasarih in zoh ahcun uknak pakhat an i phurh te Jesuh hi. Cucaah zei ruangah dah Jesuh nih ka min in Pa kha rak hal u, nan duhmi rak hal u tiah kan ti duhnak cu a min hi zeizong vialte a tling dihtu a si. Kolose a ngan pahnih pathum ah hunnak tawh khi na tahchun pahleiruknak te hin. Cucaah Jesuh nih ka min hi rak hmang u ti tikah a min hi a uak auh dihmi si. Khuachia sinah na hman khawh, uktu pawl sinah na hman khawh. High priest min zong a keng. Remnak min a keng. The only son, fapa neihchunte min amah lawng si. Min dang kan nei lo, min lawng si, ka min hi rak hmang u ti duhnak si. Cucaah kan dawhnak thlacamnak kan nei hna lai. Pathian nih na duhmi pek an duh. Na herhmi an pek cang. Jesuh nih na duhmi in hal, na herhmi in hal lo. Pathian nih na duhmi in hal, na herhmi in hal lo. Zeidah na duh? Kha thlacamnak in kan dihter hna lai. Atu hi khoika dah na um? Kitchen ah rawl na chuang cuahmah kho men. Rawl chuan te zong kha van ma ta law chikkhat te na duhmi van hal ta. Pathian nih na duhmi thei. Hal. Na hal hau. A zawmi nih si maw, ihkhun chung an um maw, sizung an um maw? Jesuh nih kum 38 pa dam na duh maw ti hi. Na duhmi cu dam a si ko khah. Na duhmi na thei lo le na herhmi tu na hal lengmang kha. Damnak na duh maw? Rak hal. Minthang pakhat si na duh maw rak hal. Businessman pakhat si na duh maw rak hal. Actor si hna na duh maw rak hal. President si hna na duh maw rak hal. Bawi si hna na duh maw rak hal. Ralbawi pakhat si hna na duh maw rak hal. Bawlung chuih minthang pakhat si hna na duh maw rak hal. Boxing lei ah minthang si hna na duh maw rak hal. Evangelist si hna na duh maw rak hal. Ministry dir hna na duh maw rak hal. Pastor si hna na duh maw rak hal. Dawtnak na nei lo, dawtnak neih hna na duh maw rak hal. Thiang Thlarau neih hna na duh maw rak hal. Mission pakhat khat rianṭuan hna na duh maw rak hal. Sifak a bawm khotu si ding hna na duh maw rak hal. Mi tangah ai dor bal lomi na si maw, mi tang dor duh hna na si maw rak hal. What else? Mi sinah bawmhnak hal lengmang i mi bawm kho ve dingmi si hna na duh maw? Lih hna chim lengmang mi na si maw? Lih chim ti lo dingin na duh, lih chim lo kha na duh maw rak hal na duhmi si cun. Biachia chia chim lengmang mi si bia ṭha chim na duh ve cang maw rak hal. An pek khawh, an bawmh khawh. Zeicahtiah nan duhmi kha hal u ti Pathian nih. Jesuh nih nan duhmi kha hal u ka min in ti. A duh i a halmi vialte hna. Oh Heavenly Father, an duhmi an halmi pawl hna pe hram ko hna ciah na Fapa Jesuh Khrih min zaangfah kan hal. Zaangfah kan nawl. Na Fapa Jesuh Khrih min pe hram ko hna, hmu hram ko hna seh. Oh, Hallelujah, hallelujah, khila maka sisara maka Christian. A duhmi halmi vialte hna hmu ko u, nei ko u, pha ko u, tling ko u, si ko u, Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, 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 amen. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Glory to God. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiatakmi teinak a thar nan cungah tlung ṭhan ko seh. Taksa damnak i la ko law thinlung dinzia thiamnak i nei u law thlarau le a ṭhangchomi fanu fapa rak si ko u. Nan pawcawmnak caah chaw le va nan kawlnak thluachuah hmu ko u. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen.